Semtirnak bung 40. Caan a hung rei deuh tikah Izipt siangpahrang ih sabitti petu le sangtuah hotu in an bawipa cu a thin an hengter. Faro cu a hnaṭuantu pahnih parah a thin a heng ngaingai ih Josef an retnak hmun siangpahrang inn kiltu bawipa ih inn ah thawng ah a thlak hai. Siangpahrang inn kiltu bawi in Josef cu cuih thawngtla pahnihte hnenah a ret ih an hna a ṭuanter. Cutiin thawng sungah caan reipi an um tlang. Zan khat ah thawnginn ah Izipt siangpahrang ih sabitti petu le sangtuah hotu an pahnih in sullam neimi mang an man veve. Zingpit ah Josef cu an hnenah a va feh ih an thinlung nuam lo zet ih an um ngiaungiau kha a hmu. Josef in, "Ziang hrangah tuihsun hi nan riah a sia zet cuang?" tiah a sut tikah annih in, "Mang kan man veve ih kan mang in lehsaktu hitawkah zohman an um lo," tiah an ti. Cutikah Josef in, "Mang leh theinak cu Pathian ih pekmi a si. Nan mang cu i sim hnik uh," tiah a ti. Cutikah sabitti petu in a mang cu a sim ih, "Ka mang ah sabit hri pakhat ka hmaiah ka hmu ih hnge pathum a nei. Sabit hnge pawl cu an cer ih an cer vete in a par an par ih a rah pawl tla an hmin. Faro ih hai ka keng ih sabit rah pawl cu ka lo ih hai sungah ka sawr. Cule Faro hnenah ka pe," tiah a ti. Cutikah Josef in, "A tican cu hitiin a si, a hnge pathum cu ni thum a si. Ni thum sungah Faro in a lo thlah ding, a lo ngaithiam ding ih na hnaṭuanmi na ṭuan sal ding. Sabitti petu na rak si bangin sabit hai cu Faro hnenah na pe sal ding. Cuti ih na lamzin a tluan ṭheh tikah hi thawnginn ihsin i suah theinak dingah i hngilh hlah awla ka thuhla cu Faro hnenah rak sim hram aw. Thungai in kan ti asile Hebru mi pawl ih ram ihsin rukmi ka si. Hitawk khalah thawnginn thlak theinak dingah zianghman tuah sualmi ka nei lo," tiah a ti. Josef ih mang a lehmi cu thuṭha lam a si kha sangtuah hotu pa in a hmuh tikah, "Kei khal mang ka nei ve. Ka mang ah ka lu parah sangkho thum an um ih a tlunta bik ih kho sungah Faro hrangih sang rawhmi a phunphun an um. Asinain cuih rawl pawl cu vate in an ei ciamco," tiah a ti. Cutikah Josef in, "A tican cu hitiin a si, kho pathum cu ni thum a si. Ni thum ah Faro in a lo suah ding ih na lu a lo tan ding. Na ruak cu thingkung parah a thlai ding ih vate in na sa cu an ei ciamco ding," tiah a ti. Cuvek ngaingai in ni thumnak ni Faro suahcam ah Faro in a kut hnuai ih bawi pawl hmuahhmuah hrangah puai a tuah ih sabitti petu pa le a sangtuah hotu pa cu thawnginn ihsin a suah ih a bawi pawl hmaiah an rak hruai. Sabitti petu pa cu a hlan ih a ṭuanmi hna a ṭuanter sal. Asinain sangtuah hotu pa cu a hngawng in a thlai ih a thi. Josef ih lehsakmi vek cekci in an mang ih tican cu a kim ṭheh. Asinain sabitti petu pa in Josef cu thei nawn loin a hngilh ta.